igitoro mu bisanzwe leta ibijejwe kugicungera si ikigura, nico gituma twazanye sopebu niyigura igitoro. Hanyuma rero ntikigurwa mu Barundi. Mbega mwe h'Abarundi muriko mukora iki kugira muronke amahera mva makungu yo kugura igitoro? Namwe ndabagarukeko muriko mukora iki kugira muronke amahera mva makungu yo kugura igitoro? Namwe ndabagarukana ku kibazo none ko atagurwa mu Marundi. Mbega mwomenya amadevize bayimba mu kuzimu akayaronka? Je hari hawo ndiko ndarondera mu Butare, je ndiko ndarondera nibaza yuko uwo mwaka utangura turiko tugira ingufu zose turonke amahera mva makungu dushoye Butare. Mugabo naho nyene none nko mwovuga ko dufise nasanze hari amashirahamwe 148 yimba Butare, mwoba tubariza iyo bayajanye amahera. Amahera mva makungu ararodegwa. Hariho Butare bwa terera twasanze bashoye itoni 2,000 nta n'ifaranga rimwe ryaje mu Burundi. None mwovuga ko atabarundi bari bahari babibona ingene bishoka no kuvyishuza kubera iki? Ako gatima ko kurya igihugu kurya ibiturire ntidushobora kuzotera imbere dufise abantu bameze uko. Rero ntibice bivuga ngo muracitse nko kura muragize iki, dutegereza kubanza guca mu bibazo nyene. Bene Israeli babanje guca ahantu barakena amazi bacora gumuka ngo twisubirireyo. Namwe harigiye mwosanga nko Imana ibigira n'impaka kugira ngo twige muce muvuga ngo twabuza amazi ngo twisubirire mu 1997. Turabuza amazi kera arahari, kera nta miduga mwari mufise, ibinywa igitoro mufise vyishu. Twaraharuye imiduga yinjira ku mwaka ngaha kandi si imiduga iza gutwara n'abantu ga. Iyi miduga imwe myiza inywa igitoro cishi cyane yinjiye muri iki gihugu. None ko yaguze imiduga ataguze igitoro naco, ayo mahera yagiye kugura uwo muduga izijya ntuzeye usanga yaguze umuduga w'ibihumbi 300 vy'amadolari kubera atari kugura ubihumbi 20, ivyo bihumbi bindi bikaja kugura igitoro. Mugabo urumva we wahejeje kuvyonona azanye ibintu igitoro mugani wenyene aciye atangura kwidoga ko yabuze igitoro. Ivyo vyose rero jewe ndavyita ko ari cigwa kugira tubone neza iyo tuja. Igikuru nuko ikibazo tuciga dufise umutima munda twebwe tuzi yuko ari igihe nico gitoro ariko kugiguhata cyo ari ukeneye waca mu binywa bigusa ugenda n'amaguru. Muguro munsi rero ko ubonye ari vyiza harageze kugumuka harageze rero ngadagire mugumye umutima. Ibi byose ni bibazo biza biraza kandi dushobora kubitorera umuti aho umuti kandi kwikibazo kigiye habona burya kiba cyajije gutorera umuti.